Rama Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka edaidai. Loma ni waqa levu na MV Bogi kei iko. Vakabula tiko ena yasana 14 na noda vanua. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani dau taleitaka voli na dau semati voli na biau livaliva ni Viti FM ena veiyasana vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina qori ena vuku ni qaravi tavi ena bogi vinaka edaidai, e. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na dau digitaki tu na Viti FM. Vakabula tale tu ga ni vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena live stream ni Viti FM ena veiyasana vuravura cava ga ni sa laki qaravi tavi voli kina qori, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tu na Viti FM itokani ena veigauna kece sara. Au kila ni dau vuqa sara na gauna e dau vakavuna me da voleka sara mai na noda vanua lomani qo ko Viti ena vuku ni nodaru dau live sema tu mai ena Viti FM Facebook Live, e. Isa le, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Rogoca, komentaka mai na vanua o sema tiko mai kina, me rawa ni nanumi iko tani kina na sere ena bogi vinaka edaidai. Okay, daru sa rogoca sara mada yani nodaru sere vou. Sere vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na gone ni sema tiko mai qoka ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga vei keda ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Era mani toka dua na veiqaravi Samu Turagatani. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa dau vata voli mai qoka. Au na vakabula tale kina vei kemudou na ilawalawa dau vata voli mai qoka mai vei Lai Onorua mai Sydney, New South Wales. Welcome. Vei Juliet Margaret Kaci, malo bula, Sera na Waqa, bula vinaka. Bula Ono Koto Balavu, sere tarava qori me qai vata vei iratou na family mai Nakasi, vakabibi ga vei Grace. Nona birthday nikua e Saskatoon, Canada. Sala ena Nakutaoro, bula vinaka. Mataisau Wainimalani Tasiri, dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei Tinai Kalalewa. Sema tiko mai loma ni tolili. E, marama tau, bula vinaka. Ena vuku ni golegole lesu tale tiko i Nakasi, lesu tiko mai na wavu levu e Suva, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko mai na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai, e. Ina vakabula tiko vei kemuni kece sara na draiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi, ni sema voli mai ena bogi vinaka nikua. Cola vina, sa tarava qori me qai vata ga mai na Bolu House ena Vutulevu Serua. Tamai Adi Ranavisa, bula vinaka. Sala, dou bula vinaka. Kitione Sovanivalu, bula vinaka. Mai Al Ain, Abu Dhabi, UAE, dou bula vinaka Kitione Sovanivalu. Vinaka vakalevu kei na dau digitaki tiko na Viti FM itokani. Bula vinaka qo ga i Savusavu vei Judith N Kolo. Rogoca, dua me nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka edaidai. Okay, ni talanoa ni sere ena bogi vinaka edaidai. Mai vei iratou na matasere Vakaciriloma Kacikaci Wananavu. Tonight Fiji featuring Citatia Cakau. Citatia Cakau, vei kemuni kece na veiwekani, na gone leqa ka a laga toka na italanoa ni sere kei MGM. Marautaki sara vakalevu ena noda vanua. Vakatalega kina na sere qo ka a qai a vola e dua na turaga kilai levu ena buturara ni dauveivamarautaki ena noda vanua, sai koya o Steven Verekula. Steven Verekula vola na italanoa ni sere qo ka Sa Bale Ga. Na italanoa ni sere Sa Bale Ga, vei kemuni kece na veiwekani, qo na italanoa ni sere e sega ni talanoa kei dua. Qo na italanoa ni sere e buli vei keda kece sara, umani vata kece kina o keda ena bogi vinaka edaidai. Okay, Sa Bale Ga. Qo me vaka ni na bula ni veitau se na bula ni vakawati, me vaka ni drau se qai kacikaci, kaci moqe, se veitau tu mai na gauna ni vuli, drau sa nanuma sara o kemudrau me drau sa bucina e dua nomudrau matavuvale. Oti, qai mani toso na bula ni matavuvale, sega ni laki vakacavara sara vakavinaka, mai tini koso tu. Qai mai yaco tu kina na so na vosa qai dau tau mai. Tau mai na yasana veiyalewa, tau mai na yasana veitagane, me baleta na veibiu sa mai yaco. Ia, eratou qai vola ga na sere qo ko ratou na imatalailoloma qo ka na Tonight Fiji, Steven Verekula, ni sa bale ga. Sa bale ga ena vuku ni digidigi. Digidigi o a cakava ena mata ni gauna. So na gauna dau beitaki vei yalewa ni laki vakavuna tu na veibiu. Beitaki vei tagane ni laki vakavuna tu na veibiu. Ia, na ka ga ratou a biuta tiko na message qo ka ratou na Tonight Fiji, ni sa bale ga vei iko ena vuku ni digidigi vakadomobula, warasa, kacikaci. o a cakava ena imatai ni gauna. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italanoa ni sere sa bale ga. Tonight Fiji featuring Chita Tia Cakau. Sa vaka na veisau vei au, na nomu ivakarau vei au, mo bibiliraki au, isa noqu itau. Noqu dina kece au solia, ko sa mai vakanadakuya, sega sara niu bau tadra se nanamaka. Au mai vakila ni sa bua vei au na sala. Dredre ni bula, raica lesuva na gauna koya. Na gauna koya, cala ni noqu vakatulewa. Vakatulewa. Sa bale ga, bale ga vei au, sa bale ga, bale ga vei au, sa bale ga, bale ga, sa bale ga, bale ga, sa bale ga, bale ga vei au, sa bale ga, bale ga vei au, sa bale ga, bale ga, sa bale ga, bale ga. Dei, dei ni nodaru veivosaki, babe. Cava na vuna ko mai biuti au kina? Noqu daulomani, gadreva meu kila. Na mosi au mai vakila ni sa bua vei au na sala. Dredre ni bula, raica lesuva na gauna koya. Na gauna koya, cala ni noqu vakatulewa. Vakatulewa. Sa bale ga, bale ga vei au, sa bale ga, bale ga vei au, sa bale ga. Bale ga, bale ga, sa bale ga vei au. Sa bale ga, bale ga vei au, sa bale ga, bale ga vei au, sa bale ga, bale ga, sa bale ga, bale ga. Au mai vakila ni sa bua vei au na sala. Dredre. Ia, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena nodaru italanoa ni sere Sa Bale Ga, mai vei iratou na Tonight Fiji featuring Chita Tia Cakau, ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko, sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi vinaka edaidai. Sa na mai cava tale ga na nodaru veiqaravi ena vuku ni nodaru sere vou, qai sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Me rawa ni daru veinanumi tu ena sere me laki yacova tu ena 12 na kaloko. Nomuni toka dau veiqaravi Samu Turagatani, qai namaka me na taroga.